tervist taas kord kõigile, minu nimi on muidugi Haada Tanel ja täna siis toon teie nii sellise sülearuti, milleks on siis Asuse ZenBook Flip 13 ja mis on tegelikult flipida tabletiks. Ehk siis täna toon teile sellest sülearutist väikese kiire ülevaate ja vaatame siis, kas on mõtet sellise süleka poole vaadata või mitte. Tegu on tegelikult üsna odava sülekaga. Arvestades, mis ta siin on, kuskil 1200-1300 eurot vaid, nii et täiesti nagu mõistlik hind. Nii et kui teil huvitab sülearti, millega võibolla mängida nii väga ei taha, siis jah, püsige lainel siin. Ja muidugi, tahate mingit arvutit osta, võibolla seda sülekat isegi tellida, küsige seda siis mänguarvuti.ee, kasutades minu sooduskoodi HZTunnel25. Igaljuhul, esimese asjana siis viskame kiire pilgu peale, et millised tehnilised andmed tal siin täpselt on, mis prose, mis videokaart, palju mälu ja nedasi. Esimese asjana siis tõesti protsessor, Intel Core i5 1135 G7 on see siis, mis jookseb 2,4 GHz peal ja siis boostib mängides või siis kui ta tahab mingi rohkem jõudust kuni 4,2 GHz, mis on päris korralik, arvestades, et tal on siin tõesti 4 tuuma ja 8 threadi sees. Ning muidugi tuleb arvestada siis, et arvuti on ka super õhukene siukene. Ja videokaardiks on tal siis Inteli oma Iris Xe graafikakaart, ehk siis ei mingit AMD-d, ei mingit Nvidia-t, Inteli enda oma, sest on nii õhukene ja Intel on üks ainustest, kes nagu väga õhukestesse sülekatesse mingit graafikakaarti toodab. Ja kokku 8 GB DDR4 mälu on praegu selles mudelis ning 512 GB NVMe SSD. Ja kui kohe rääkida siin natukene sellest kiirusest ka, et kui hea see protsessor siis tegelikult on, ma võtsin ette siis Cinebenchi, lasin testid läbi nii ühe tuuma kui siis mitme tuumaga ja see i5-1135G7 protsessor sai siis 1236 punkti ühe tuumaga ja 3909 mitme tuumaga sai siis Cinebenchi skooriks, mis on päris viisakas, et ühe tuuma testi tulemus on sama hea kui 7700K, mis pole üldse halb tulemus ja see on võrreldes siis desktopi lauaarvuti 7700K protsessoriga, mis on nii just mõni hetk tagasi siin üks kõige kiirem lauaarvuti protsessor üldse. Ja kui me siis tõesti võrdleme seda mitme tuuma testi 7700K näiteks, siis ta jäi kuskil 30% alla, mis on no enam-vähem mõistetav on ju, ta on sülearvuti, aga mitte väga palju ei jäänud maha. 30% tegelikult on päris palju, aga no come on, see terve sülearvuti paksus on vaid kuskil 14 mm, ta on väga õhukene sülearvuti. Ja tõesti, kui me vaatame siin natukene veel asju edasi, temperatuuridest näiteks rääkida, siis jah, kuskil 65 kraadi on ta keskmiselt, kui te, ma ei tea, vaatate YouTube'is videoid või mängite isegi. Üle 65 väga minna ei tahtnud, 40 kraadi oli kõige väiksem temperatuur, mida ma nägin, kui üldse mitte midagi teha. Aga jah, siukene temperatuur ja noh, ütleme nii, et rahuldav, et ei ole mingi 90 ligidalega midagi on ju. Ja selles My Asus applicationis või appis saab siis muuta ka, kui kiiresti ventilaator siis tööd teeb ja võib täiesti hääletuks ka panna, mis on väga nice. Ehk siis kui te ei mängi midagi, siis võite lihtsalt hääletuks panna, kuid ma pean ära mainima, et kui see ventilaator siis absoluutselt ringi ei käi, siis sülearvuti keskel siin, kuskil siin läheb päris tuliseks, et kui ma panin sülle endale, siis kohati oli veidi ebamugav, et nii tuliseks see koht läks. Samas, noh, jah, väga paljud ju süles, väga palju ei kasuta sülearvutit, aga see on tehtud selline pisikene sülearvuti, mida sa paned omal sülle, on ju. Mitte nüüd väga hirmus tuline, aga midagi, mis tasub mainida siin. Ja muidugi üks asi veel võibolla, millest siin natukene rääkida, et jah, tal on tõesti siis sees ventilaatorid, mis on natuke imelik, sest et ta tegelikult tundub ju olema lihtsalt põhimõtteliselt tablet, kuhu on siis lihtsalt mingi klaviatuur lisatud juurde. Mida on võimalik siis teha ju mingi suvalise Windowsi tabletiga, osta mingi suvaline siukene kaasaskantav klaviatuur on ju. Või siis isegi wireless klaviatuur saab niimoodi kasutada nagu arvutina. Et jah, imelik, et ventikas siin on, aga ta on väga võimas, arvestades
seda protsessorit ja kui kiire see on võrreldes näiteks siis 7700K-ga, nii et ükskõik mis tööprogrammi ette söödate talle, saab sellega hakkama, lihtsalt mitte mängudega. Aga tulles hea nüüd siin temperatuuride ja protsessori juures teemale teise võibolla siis kõige suurema asja juurde, mis ongi reaalselt kõige suurem asi, ekraan ise siis on tõesti siis mii 13,3 tolli suur OLED ekraan, flip ja siis muidugi puutetundlik, mis kõik on väga nais, 100% sRGB siis värviskeem siin ja tõesti väga ilusad värvid, väga korralik pilt, kuid ta kasutab siis 1080p resolutsiooni, mis tegelikult 13,3 tolli juures on jumala perfektne resolutsioon, kuid siiski kuskil käe kaugusel ma tuvastan ära piksleid, ehk siis ma näen piksleid, mis pole kõige ilusam vaatepilt. Et jah, võibolla tulevikus mingi järgmiste mudelitega nad reaalselt peaks ikkagi mingi miinimum 4K lisama ja 120 Hz plus. Ehk siis teine miinus selle ekraani juures on, et on 60 Hz. Ja kõik inimesed, kes on proovinud 120 Hz plus, enam ilmselt tagasi kunagi 60 Hz peale ei lähe. Nii et jah, sellega tuleb arvestada, et siis ta on 60 Hz ekraan. Ja jah, see on võibolla siis kõige suurem miinus selle arvuti puhul, et jah, kui tulevikus teha mingi mudel, uus mudel, siis kindlalt ma tahan näha 4K-d, OLED ekraani ja 120 Hz. Igal juhul, rääkida natukene veel rohkem siis sellest OLED ekraaniseks, paljud juba teavad ja mõistavad, kui hea on OLED ekraan, et need mustad on ikkagi nagu süsi mustad on ju, et ta ei ole nagu LED ekraan, kus taga mingi valgustus on ju, siin ei ole mingit valgustus, lihtsalt OLED on ju, ehk siis kui mingit musta kohta näete, siis ei ole vaja mingit valgust maha tõmmata ka midagi, lihtsalt puhas süsi must, no, nagu ekraani oleks tööle pandudki. Ja see on tõesti OLEDi nagu super pluss, aga OLEDi miinuseks võibolla siis on paar asja, et ta ei ole nii ere kui LED ekraanid, ehk siis erksaid kohta see on vähem ja see võib olla natukene mängib miinus siin, et kui te näete, siis siin on selline glossi, väga peegel selline ekraan on ju, et kui välja lähed ja päike paistab peale teile, siis üsna raske võib olla tööd teha sellega. Ja kuna OLED ekraanid ei ole nii erksad, siis ei saa eredust nagu väga palju ruurte ka lisada, kuigi ta on piisavalt ere, aga tõesti kui te lähete välja õuga ja päike paistab peale, siis on veidi raske sellega tööd teha. Kuid kui sees olete ja mingi päike või mingi suurt lamp teile peale ei paista, siis on väga perfektne sellega tööd teha. Ning muidugi võibolla veel väike miinus OLEDiga on ikkagi see, et kipub sisse põlema, eriti kui sa kasutad Windowsi ja mingi staatilise asju, mis ikoonid, mis kunagi kuskile mõel ei lähe, võibolla unustad ekraani tööle, siis võib mingi aastatega sisse põleda mingi natukene asjad, mis on natukene nõme, kuigi selle My Asus appiga tulevad kaasa kõik OLEDi need piksli liigutaja lisada asjad, et ta nagu aeg-ajalt liigutab neid pikselt natukene, et saab ise ei pane absoluutselt seda tähele, aga aitab siis sellega ära hoida seda sisse põlemist. Mis, jah, on nice, aga jah, see on OLEDi üks kõige suurem miinus. Ning jah, üks asi võib olla veel, mille juurde siin kiiresti tulla, et Asus lisas siis väikese pliiatsi, stylus pliiatsi ka kaasa sellega on ja osades kohtades ta isegi jääb nagu magnetiga siia külga, aga ta näete, et siin ei ole kohta, kuhu seda panda. Tavaliselt ikka, kui on mingi stylus lisatud, siis saad kuskil on mingi selline auk tehtud, et saad sinna lisada, on ju. Või kas ma siia taha kuidagi või ma ei tea. Siin ei ole, ehk siis te võite selle panna taskusse ja siis loota, et kui te kukute, siis see ei läheks puruks või siis ta nagu ei läheks läbi teie südame või midagi. Et põhimõtteliselt jah, kui teil ei ole stylus kuskil korralikult pannud, siis lihtsalt jätka see koju. Ma ei tea, väga kummaline, et nad ei ole teinud mingi sülearvutisse mingit kohta, kuhu seda stylust nagu 24/7 jätta. Selle võib väga kergelt ära kaotada. Aga stylus vähemalt tuleb kaasa. Nüüd jah, rääkides natukene siis sellest graafikakaardist, mis siin sees on, ehk siis ta kasutab seda Inteli Iris Xe graafikakaarti ja tõesti, kui näete, see sülearvuti ei ole nagu, see on mingi 14 milli lai, on ju, väga õhuke. Siis siia tõesti ei saanud mingid AMD või Nvidia graafikakaarti lisada. Inteli enda oma, mis on ilmselt selle protsessori tuuma sees seal, ehk siis 2-1 on ju, ja sellepärast võibolla läheb ka natukene tulisemaks see prose kui muidu, või muidu oleks lihtsalt kaks mingisugust tulist kohta siin
aga põhiliselt, mis see tähendab, on see, et mängida sellega ei saa midagi. Võibolla mingit Minecrafti ja sellest asja veab välja veel kuidagi, aga jah, proovisin enda mingit pähtu Excel ja täiesti võimalt oli peaga mängida. Ja täiesti võimatu. Kõik graafika nii madala peale kui võimalik, 1080p ikka ei olnud võimalik mängida. Võibolla CS-i kuhagi peab välja, aga mõtlen, kui te tahate mingid uusi mänge mängida, kindlalt järgi oska seda. Ta on see sülearvuti ei ole mingi asuse Sephyrus või Tuf seeria, see on Zenbook seeria, mis on mõeldud reaalselt tööinimestele, kes teevad tööd. Lihtsalt nii, kas teevad oma mingisugust Word dokumente asju, mingi Exceli asju või siis lihtsalt mingi Zoom kõnesi asju, et ta ei ole mõeldud mängimiseks. Mingid mängud saate kindlasti tööle siin, aga mitte siis kõige uuemaid. Ja tõesti, kui ma siin rääkisin, et ta on siis mõeldud töö tegijatele, siis jah, nagu me näeme, siin on väikene veebikaamera ka olemas siin selle OLED-ekraani sees, mis on täiesti viisakas Zoom-kõnede jaoks. Nii, üks kiire veebikaamera test ka selle asuse Zenbook Flip 13 UX363 peal ja nagu näete, kvaliteet on päris korralik, midagi väga halb öelda saa. Helikvaliteet on täiesti normaalne ja mingi Zoom-kõned jaoks jummala timm. Ja arvestada selgelt, et siin on siis 720p resolutsiooniga 30 fps veebikaamera. Ja jah, jummala korralik. Aga jah, vaadates kiiresti ka siis, mis pesas ja asju siin kaasa tuleb selle sülekaga, siis me leiame siit kaks USB tüüp C pesa, mis on tegelikult täis Thunderbolt 3 pesad. Ehk siis te saate sulle arvutit laadida nende pesade kaudu, mis on väga-väga nice. Laadimispesa polegi põhimõtteliselt, ongi lihtsalt Thunderbolt 3 pesa laadimiseks. Üks USB tüüp A pesa on ka olemas, väga-väga nice seda näha, ning HDMI pesa on olemas. Wi-Fi 6 tugi, mis aitab teil siis juhtme vabalt maksimum kiirust kasutada internetis. Üks väike asi veel, et tal tuleb siis kaasa ka USB-C kaabel, mis läheb siis 3,5 mm audiopesaks, mis on väga nice, et saate oma 3,5 milliseid kõrvaklappe asju kasutada. Ning ta kasutab siis 4 sellist 67 wattist akut siin sees siis, ehk siis üsna korralik aku, arvestades, et selle akuga saab kuskil 16 tundi aku iga kätte siin. Ma testisin ise järgi isiklikult ka seda ja lihtsalt panin YouTube'ist fullscreenis tööle 4K video ja panin selle mängima ning võtsin battery saveri panin ka peale ja heli jätsin ka peale ning ta sai ikkagi kuskil mingi 12 tundi mul kätte. See on tõesti see aku iga muidugi oleneb kõikidest erinevatest asjadest, kui eredel ekraani asjad on, mida te täpselt seal teete ja edasi, aga jah, tõesti, kui tahate mingit YouTube'i videoid binge watchida, siis kuskil 10-12 tundi vähemalt peaks kätte saama, kui te kasutate seda power saver moodi, ehk siis ta timmib selle ekraani natukene madalamaks. Ja teine asi, mis mulle väga-väga muljet avaldas, oli siis tõesti see Harman Kardon heli design. Ehk siis Asus on koostatud tegemas selle Harman Kardoniga esimest korda kuulendeid, aga heli kvaliteet selles sülekas on üks parimaid, mida ma sülearvutites kunagi kuulnud olen. Bass ja heli kvaliteet on lihtsalt võrratu. Väga-väga valju ja korralik bass siukene ja ei ole siukene kehva bass, nagu korralik ülikvaliteetne heli. Ehk see oli tõesti üks väga-väga suur asja, mis mind nagu hämmastama pani, ma olin nagu wow. Siukest asja ei oleks vaadanud, et tavast ikka lisatakse, et oot, heli või mingisugune ekraani asja on mingisuguse koostööga tehtud, on ju, aga siis ikka jätab siukse nagu okei, siis nagu ei tunne, et midagi väga erilist oleks. Aga siin see heli kvaliteet oli wow, vapustav. Väga-väga rahul sellega. Ja veel võibolla mõned asjad, mis siin ära tasub mainida, et ma olen siin terve video vältel seda käes siin hoidnud, flippinud ja nädasi. Ta kaalub vaid 1,3 kilogrammi, ehk siis ta on tõesti väga-väga kerge, väga-väga õhuke ja tõesti väga mugav sülekas, mida kaasas kanda. Nüüd, jah, veel üks asi, millest rääkida siis on, et klaviatuur on ju. Klaviatuur on ka tegelikult siis LED valgustusega, aga jälle, miski pärast, ma ei saa aru, Asus. Ei ole see RGB, et tal on mingi valge valgustus ja kõik, nagu ma saan aru, et neile meelib mingisugust valget valgustus meile näidata by default, on ju, aga kas tõesti on nii kallis või võimatu lisada tavalise LED valgustuse asemel RGB valgustus? Kas see tõesti läheb nii palju kallimaks, ei ole võibolla võimalik, mingi LEDi suurus on mingi teine, ma ei mõista nagu.
et see asi peaks kindlasti muutuma, et nad võivad by default jätta oma valge, mind absoluutselt juhita, aga inimene, kes ostab selle, võiks minna siis selles Asuse Armory Crate tarkvarasse ja siis panna mingi RGB valgustus sinna, mis näeks ilmselt palju ilusam välja. Samas mõned inimesed muidugi üldse ei taha mingit valgustust, aga neil on alati võimalus see välja lülitada. Aga jah, RGB valgustus oleks võinud olla siin sülekas. Ning jah, viimase asjana võibolla, mille juures siin kiiresti peatada, on siis, et piir on jah, üks sükkene suur lai ala on ju, ja kui üleval, hiire üleval paremasse nurka vajutada, siis see toob ka numbäädi meile ette. Et siis saame niimoodi numbäädi kasutada, kellele see huvi pakkuma peaks. Väikene võibolla mingi miinus või milles juures ma peatuda siin tahaks, et minu arust need arvuti hiired, kui sul on Windows ja arvuti, siis võiks olla kaks eraldi nuppu. Et ma saan aru, et kõigile meeldib mingi Maci järgi teha, aga kui sul on Windows, siis kaks hiire nuppu, millega tööd teha, siis ma ei tea, mulle ei meeldi see üks suur ala, et ühel pool siis vasakul on mingi vasak nupp ja paremal parem nupp, aga ei ole nagu eraldatud nüüd ilust, et jah, ma ei tea, see on lihtsalt isiklik väikene mingi asi, mille juures ise nagu alati peatun, et dammit, miks sellel ei ole mingit nuppe mingi eraldi. Aga jah, igal juhul minu lõplik hinnang siis sellele Asus ZenBook 13 Flip OLED UX363 saab olema 8,5 punkti 10-st ja tõesti väga korralik arvuti sülekas, arvestades, et kuskilt 200-300 eurot peaks ta siin Eestis maksma. Vähemalt see hind on tal Amazonis hetkel. Ja selle eest tõesti on väga korralik asi, kui teile ei paku huvi nagu mingi mängimine. Tahate lihtsalt töö jaoks meid korraliku sülearvutit ja mis näiteks korraliku pilti, aku kestaks kaua, heidi oleks hea, kerge kaasas kanda, pisikene 13 tolli ekraan, see on nagu väga ideaalne. Plus lisaks on siis ka touch ekraan, et te saate selle flippida siis tabletiks tõesti ja kasutada seda OLED ekraani siis koos kasvõi selle stylus pliiatsiga on ju ja joonistada midagi või mida igas on ju. Et tõesti suure panelne sülearvuti, ainsad miinused võibolla minu arust on kõige suuremad miinused. Ei ole 4K ja ei ole 120 Hz plus ekraan. Need on ainukesed miinused, mis oleks võinud olla siin. Ja muidugi, jah, videokaart oleks võinud siis olla meie ikkagi mingi Nvidia mingi korralikum kaart on ju. Võibolla ta oleks siis palju tulisem, laiem ja edasi. Aga ma vaatan, ma hoian silma peal, äkki Asus teeb mingi Tuf-seeria või Zephyrus-seeriaga midagi siukest varsti. Igal juhul siukene kiire ülevaade, mis tuli ikkagi mingi räme pikk, aga ma üritasin enam-vähem kõik asjad teile ette siin tuua, mis mulle siin huvi pakkusid ja võibolla siis ka ise olete natukene targemad, et teate, kas on mõtet vaadata sellise sülearvuti poole või mingi taolise sülearvuti poole. Ja loodetavasti mõtsin kõik igast hüved ja miinused kokku siin. Ei või, midagi vahel jätsin, jätka alla kommentaar, aga ja minu poolt hetkel kõik siin. Olge mõnusalt seal, nautige suve, kohtume peatselt taas. Tšauki!